health. Diyos marhay na aga po, maluhod po kita para sa pagpamibi kang orasyo emperata para sa protection laban sa COVID-19. Sa ngaran kan Ama, Sinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Amang maherakon asin maugayon, minakong pisal kami kan sa mong mga kasalan, asin mapakumbabang minarani sa imo, sa paghanap ning kapatawaran asin buhay. Ang samuyang pangangaipo, minadulo kami sa imo. Tangani nga gadon ang sa imong protection laban sa COVID-19 virus na nagpupurisaw asin nagbawi ning kadakol na buhay. Hagad ni sa imong ngunyan, lilinya kami ning pagkamuot, asin huli kang nakakaumay mong kamot. Haliasa mo ang takot sa helang asin kagadanan. Bilugon ang samong paglaom, asin pakusugon ang samong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkakatiwalaan na maghanap ng bulong sa helang, asin mapundo ang pag-ulakit kay ni.
Bendisyoni ang samuyang mga paginguwa na gamiton ang mga nahimong bulong na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nag-aataman sa samuyang salud, na lugod pa man maglingkod sa mga nagihelang na may mahusay na kaaraman, asin pagkaherak. Tawan sa indang ang maliksing pag-isip, asin hawak. Kusog sa indang sinumpaan, asin protection sa kailangan. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos, suruga ang mga nag-aataman sa inda, tawining kapayngaluan na daing kasagkoran, ang gabos na nagadan asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inin kadipisilan, na maginguwa para sa karahayan kang gabos, asin siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan mi man lugod ining krisis, hulikan sa muyang pagmakulong, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdaraing sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesucristo sa imong aki na nabubuhay, asin nagahade, kaiba mo asin kang Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ning Diyos, hari pagpabayae ang samuyang mga kahagadan, asin pangangaipo. Alagad agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon, asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihela, ipamibig mo kami. San Jose, Ipamibig mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibig mo kami. San Roque, Ipamibig mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibig mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibig mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kang mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangiipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging maray na para ataman kang sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa mo kami, minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuan ning tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mang matinabang na parasurog, kang kapwa nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Sa ngaran kan Ama, Sinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay man yato sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyones. Dulot pasasalamat kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Vicente Herbas and family, Estrella Guillermo and family, Mendonis family, Maria Rowena Gesta Luzares family, Maribeth Bichara, Daniel Valladares,
para sa balaog na buhay, Valladares family. Siring man po special intention for taking exam this month of November, requested by Joy Andoran and family to pass the civil engineer exam of Kiben Christian Olfendo, requested by Olfendo family. To pass the civil engineer exam of Mark Carlo Bristol, requested by Grisel Ann Apuli. For passing 2022 bar exam of Vanessa Teres Villanueva and Jean Villanueva, requested by Wilma Villanueva and family. Siring man po, ipamibi niya to ang mga minasunod na kalag. For the soul of Charlie Main Joseph, requested by Carlo Magno M. Diaz and family. For the soul of Salvacion, requested by Dr. Joel San. For the soul of Broylan, requested by Rosie Azopardo and Cantara family. For the soul of Moriano, requested by Akindi family. For the soul of Rodolfo, requested by Agraviador family. For the soul of Lorenzo, requested by Elsie Encando. For the soul of Fe, requested by Ocampo family. For the soul of Monico and Gregoria, requested by Estrella Guillermo and family. For all souls, requested by Wilbes family. For the soul of Pedro, requested by Baliwag family. For the soul of Ruben and Salome, requested by Nunez family. For the soul of Joscoro and Josefina. For the soul of Guillermo, requested by Merna Bercasio and family. For the soul of Jesus Noel, requested by Engineer and Mrs. Conrado Año. For the soul of Venerando, requested by Munet Daen and family. For the soul of Jesus Noel, requested by Annie Briones and family. For the soul of Apolinar Sr. and Apolinar Jr., requested by Lydia Toledo.
Sa giraray, Diyos marhay na aga sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan isinesilibrar niya to ang satong kagurangnan, Hesu Kristo, hade kang gabos na linalang. Ngunyan ang ultimong Domingo sa kalendaryo liturhiko, kan satong simbahan. Sa Domingong ini, ipinagsisilibrar niya to ang solemnidad ni Kristong hade. Ang kahadean ni Kristo, bakong sa kinaban na ini, dahil siya nagmaabot ng karangyaan, kayamanan, poder o kapangyarihan. Ipinapailing niya ang pagiging hade sa paagi ng kapakumbabaan, pagkaherak, pagkamuot, asin sa paglingkod sa katabuhan. Sagkod na idusay ang sadiring buhay. Hagadon ta sa misang ini na si Kristo nanggad ang maghade sa satong mga buhay. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Alan Apuli. Matindog tabi asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na Aki Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ang kagurangnan sa tong hade, si Kristo, na huli sa iya, kita linalang, asin na huli man sa iya, kita tinubos, na sinagkaigwa, ni na ugnayan sa tuyang kagurangnan. Tugutan niya to na siya maghari sa satuya, asin simbagon ang sa iyang mga pangapudan na paglingkudan digdi sa kinaban. Tangaling magkaniw kitang magselebrar kay ni mga banal na misteryo, akuntan sa tuwang mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherap malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Jesus.
excelsis Deo. Pagmurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa nagkakatulinungan, sa mga tao parawayan mo. Ginoong amiga, rinungyang ika, sinasampapi ka, pinapamuroy ka. Pinapasalamatan ka, muli ka na mula mo, kamurawayan. Kamurang na Diyos sa langit nun, sa mga magkakapon. Kamurang na aking butong Jesucristo, kamurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aking kalaman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, ay raki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, agpuan sa mong pagkimanera. Ikaw na nagtutukaw sa atong kanamang, kay raki kami. Sa ikasanan, banal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, urong, kalangkong. Jesucristo, kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka, Diyos Ama. Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na magbago kang gabos na bagay sa namumutan mong aki, hade kang gabos na linalang. Kahiraking warasan na anbilog na linalang, nataling ka sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bumong nabubuhay sinagahade, kasarukan ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang hade, iyo ang nagdadara sa katawuhan, sa karahayan, asin kaginhawaan ni buhay. Asin si David, inihiling na sarong ehemplo ning marhay na hade. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni Samuel. Mga tugang, ang gabos na tribo nin Israel, nagduman ki David sa Hebron, asin nagsabi, uya kami sa imong tulang asin laman. Kam panahon na si Saul, iyo ang samuyang hade. Ika ang nagkua asin nagdara kang Israel. Asin ang kagurangnan nagsabi sa imo, ika magiging pastor ning sakuyang banwaan na Israel. Ika ang magiging hade sa Israel. Kaya gabos na gurang sa Israel, nagdulok sa hade duman sa Hebron, asin ang hading si David, nakipagtipan sa sainda, sa atubang ning kagurangnan, duman sa Hebron, asin linahida ninda si David, na hade nin Israel. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, madumang kita sa harong ning kagurangnan. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan. Maduman kita sa harong ning kagurangnan. Ako naugma kan ako sa indang sinabihan, madumang kita sa harong ning kagurangnan.
Ngunyan ang samong mga bitis, uya na sa mga pintuan mo, O Jerusalem. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan. Maduman kita sa harong ning kagurangnan. Jerusalem, pinatugdok na banwa, masarig, makusog, buronyog. Duman minatukad ang mga tribo ning kagurangnan. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan. Maduman kita sa harong ning kagurangnan. Hulit na may tugon sa Israel, na duman umawon ang ngaraning kagurangnan. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, mga trono kang harong ni David. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan. Maduman kita sa harong ning kagurangnan. Si Kristo nagdigdi sa kinaban, tanganing ipamati sa to ang pagkamuot, asin presensya ning Dios. Sa satong pagtubod, asin pagsarig sa iya, kita sa iyang dadarahon, sa iyang kahadean. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, mapakusog manlugod kamo kan gabos na kakusugan, hali sa iyang mamurawayo na kapangyarihan. Tanganing matios nindo ang gabos na bagay. Maugma kamong magpasalamat sa Ama, huli ta pinapagkanigo niya, na ibilang kamo sa mga banal na magmamana kan kahadeanin liwanag. Ilinigtas niya kita sa kapangyarihan kan kadikloman, saka dinara sa kahadean kan sa iyang namumutan na aki, na iyo ang nagkalda sa tuya, saka nagpatawad kan sa tong mga kasaalan. Si Kristo ang nadawan kan Diyos na dai nahihiling. Siya ang panganay, ang pinakamapangyari sa gabos na linalang. Huli sa iya, linalang ni Diyos ang gabos na yaon sa langit asin sa daga. Magin ang mga bagay na nahihiling, asin dai nahihiling. Mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamamayo, mga prinsipado, saka mga otoridad, gabos iyan linalang, huli sa iya, asin para sa iya. Dati nang yaon si Kristo, bago pa ang gabos na bagay. Huli sa iya, ang gabos na bagay, igwanin maninigong lugar. Siya ang payokan sa iyang hawak na iyo ang simbahan. Siya ang kapinunan. Ang enot na binuhay liwat sa mga gadan, tanganin siya ang maging pinakadakula sa gabos na bagay. Huli ta binuot nin Diyos na ang bilog niyang pagka-Diyos mapasaaki. Binuot man niya na sa paagi kan sa iyang aki, ang gabos makiulian sa iya. Sa paagi kan pagkagadan sa krus kan aki, nakipag-ulian sa Diyos ang gabos na linalang, na nasa kinaaban, asin nasa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Ang tataramon
An kagurangnan mapal sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tawong yaon duman nagmamasid mantang ang mga lideres na Hudiyo nagtutuya-tuya sa iya. An sabi ninda, ilinigtas niya an iba, iligtas man niya ngunyan an sadiri niyang buhay kung talagang siya an Kristo, an pinili nin Diyos. Pinagtuya-tuya man siya kan mga soldados, nagranisin da sa iya, inalok nin suka sa kasinabihan. Kung ikananggad an hade kan mga Hudiyo, ligtasan an sadiri mong buhay. Igwanin nakasurat sa may pamuyuhan niya sa tataramo na Griego, Latin, asin Ebreo. Ini an hade kan mga Hudiyo. Pinag-ulog-ulog siya kan saro sa mga kriminal na nakapako. Bakong ikaan Kristo, iligtas mo an sadiri mo asin kami, an sabi niya. Alagad sinaway siya kan kaiba niya. Day ka natatakot sa Diyos, hinatulan ka man arog sa iya, tama an hatol sa to, hulis sa ginibuta. Alagad mayo siyang ginibong sala. Dangan nagsabi siya, Jesus, girumdumaman lugod ako pag-abot mo sa imong kahadean. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotoohan, sinasabihan ta ka, ngunyan mismo makakaibata ka sa paraiso. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Igwada po mga tugang na tradisyon, kaya siguro nga ni igwamanin katotoohan, historika, kung namid bidanin. Si Katon baga po mga tugang ang pangaran ni Constantino, si Emperor Constantino. And ini po mga tugang kan naghadi ini sa imperyo kan Roma, nagfacilitate po siya na ang Kristyanismo makabalangibog po sa imperyo kan nasasakupan kan Roma. So siya po mga tugang ang nag-promote na tangani ma-achieve ang katrangkiluhan sa imperyo. Nagtabang po siya na ma-impose sa ng religion kay ito ang Kristyanismo. So siguro siya man ang ginamit nin sa tuyang kagurangnan na makalako po asin mamidbidan si Kristo. Nagpatugdok nin mga establishmento, mga simbahan, tinatabangan niya po mga tugang kay ito sa mga Kristiyano. Pero ang susug mga tugang da sa istorya, si Constantino, day pa man ito, during that time nakakusugan niya, day pa man siya kaitubunyag, nagpabunyag siya bilang sarong Katoliko, sarong Kristiyano. Haranin na siya po mga tugang magadan. So girong namatian niya na sa iya po mga tugang na kagdanon, saka lang po siya nagpabunyag. So mga ultimong kabtang na pinag-aprobitsaran na si Kristo po mga tugang akuon sa iya pong buhay. Arog kang nahinanyog niyato ngunyan sa Ebanghelyo, ang konteksto po mga tugang, duman sa krus na kung saan nakakabitay sa tahaw si Kristo, asin may duwaman na parahabon, sosog sa mga surat apokripon, na siguro sa Gospel of Nicodemus, si Hestas asin Dimas, na kung saan si Dimas po mga tugang, iyo ang nag-aprobitsyar kang ultimong momento na akuon si Kristo asin siya immediatamente na pinangakuanin sa tuyang kagurangnan na makakaiba sa kahadean duman sa paraiso. Ngunyan mga tugang, sinisilibrar niya to po ang solemnidad kang Kristong Hade. Ini po ang ultimong Domingo sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan
na kung saan sa bilog na taon, sa tuyang pinagsilibrar itong misteryo Pascual nin sa tuyang kagurangnan. Pinagbaranga-banga po mga tugang sa manlain-lain na panahon, ninhuli nga ni takita sakop kang panahon. Ang misteryo or kaya ang gibunin sa tuyang kagurangnan, day mga tugang sakop kang panahon. Alagad kita na beneficiaryo kaini, igwa po mga tugang kita nin past, present, future, kaya sa pagsilibrar niya to sa bilog na taon, sa kada Domingo, distribute po yan mga tugang, ang pagsilibrar niya to kan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. So ngunyan na last Sunday, sa next Sunday po, New Year iyan sa satuya po na kalendaryo. Kung ang civic calendar, na yuman nga ni po mga tugang pinagsususugan si Pope Gregory, kundi ako nasala, Pope Gregory XIII, ang ginikanan kan Gregorian calendar na ginagamit niya to sa sibil. Ang pitsa uno ang New Year sa mga Chinese, di ako nasala, February po iyan. Kita po mga tugang first Sunday of Advent, pupo nang giraray niya to ang cycle kang pagsilibrar. Ang kalendaryuta, ang pundasyon o binabasihan, iyo po ang salvific event na ginibo ni Kristo sa satuya, na iyo nga ni po ang misteryo Pascual. So kaya ngunyang kinukuronahan niya to ining satuyang panahon, kang pagsilibrar, asin pagmidbid, pag-onra kay Jesu Kristo bilang satuyang hade, hade kan kalangitan, hadi kang kinakban. Dahil po mga tugang sa ginibo niya, duwa na pangyayari. Enot, siya po hadi, ninhulita, kita po linalang huli sa iya. Si Jesu Kristo po mga tugang, iyo ang panduwang persona kan Santissima Trinidad. And inaapod man po siya mga tugang ideya kan Diyos. Siya man po mga tugang ang tataramon kan Diyos. Asin ang gabos, nangyari huli sa iya. Kita po linalang, kita naging iyo, kita naging po mga tugang na tawo, kita naging arog kaini, huli po sa iya. Sa paagi niya, nag-isip an sa tuyang kagurangnan, na maglalang asin ihiras an sa iya pong karahayan, asin nangyari po ang katawuhan, nangyari po ang kinakban, nagkaigwa po kita, nin kabtang asin kahirasan sa iyang buhay. Nangyari po iyan, huli po kay Jesu Kristo na iyo ang tataramon, iyo po ang ideya kan sa tuyang kagurangnan. Asin panduwa, siya po hade, huli po kan istorya kang kaligtasan, na siya po nagbuwis nin buhay para sa satuya. Kita linalang kang gabos, dahil pong pinapalain, gabos gikan sa Diyos. Dawa nga ni igwamanin mga ideya na nagruluwas, na kita hali sa Big Bang Theory dahil sa pagsabog. Or kaya anibama nagsabi na kita hali po mga tugang sa unggoy. Dahil ko lang aram kung igwa pa kang kinagaako, kung kamu nag-aarako pa kaiyan, kung kamu hali kamu sa mga unggoy, kung siring mga makanuson palan kamu. Ha? Pero po magayon asin gwapo kita, kaya kita hali sa mahal na Diyos. Mayo nin sisay man na ako nakita po mga tugang hali sa unggoy, dahil ta sige nga niya to mga tugang naralaag pagayon or kaya pagwapo, kaya kita gwapo, hali kita sa mahal na Diyos. Dahil pinipili, siring man kita siya po pinagbuhisan nin buhay. Dahil nin pinapalain, dahil siya po mga tugang nagdupaduman sa krus para sa saro sa ng rasa, para sa nasarong kulor, para sa saro sa na po na nasyon or kaya pamilya sa gabos. Siya po mga tugang iyuan sa tuyang kaligtasan. Siya po ang nagligtas sa satuya kan binuwis niyan sa iyang buhay. Nadawa nga ni po mga tugang ang Diyos day nagagadan, siya po mga tugang nagpagadan. Hasta ngunyan day niya to malaladop ang siring na misteryo na ang Diyos na day dapat magadan, nagpagadan sa satuya. Asin ini ang paagi na siya nakita po mga tugang na sa iyang ilinigtas. So ini mga tugang anduwa na mga pangyayari para sa satuya. Kita ang beneficiaryo kaiyan. Na ang paglalang, asin po mga tugang ang pagtubos sa tuya.
Ini ang dahilan kunyata sa Jesucristo sa tuya po mga tugang nahade kan langit asin daga. Arong mga tugang kaining sa mga surat pinag-attribute, pinagnaranan. Although dahil man po mga tugang sa Biblia, si Hestas asin si Dimas duman sa krus. Susaro po mga tugang, nag-ayon pa man duman, nagtuya-tuya. At nga ni sala na sutawo, nakiayon pa. Pero si Dimas po mga tugang, pinag-aprobitsaran, mga ultimong panahon, ultimong kabtangkan sa iyang buhay, na i-welcome ang sa tuyang kagurangnan sa iyang puso. Ini man ang magiging agyat sa lambang saro sa satuya. Ang Diyos po mga tugang linalang kita. Ang Diyos tinubos kita. Ini po regalo para sa satuya. Ang agyat sa satuya, buksan ang satuyang puso. Tugutan siyang lumaog sa satuya. Dahil po, sabi siya na po, mga tugang ni San Agustin, God who created us without us will not save us without us. Ang Diyos, nanilang kita, na dahil lamang kita ni nanuman na kooperasyon, alagad, dahil man kita maliligtas, kundi kita magkooperar. Matindog na po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga. Kanggabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama. Bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli ka ni Espiritu Santo, Kiberen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kampanahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosob sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kaday-andayng katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin gagtaunin buhay, naggikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Diyos na makakamhan, sa tuyang pahayag an sa tuyang pagtubod, hagadon sa tuyang kagurangnan, na ini palaadon an sa tong simbag sa lambang kagadan, kagurangnan palaada an samuyang pagtubod. Kagurangnan, palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta ika tunay na Diyos, aki kang Diyos na orog kahalangkaw. Kami minatubod na ika ang hade ning mga hade, asin kagurangnan ning mga kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta sa imo itinauning Diyos na kagurangnan, ang trono ni David sa imong ama. Kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta pagkamundag mo sa Belen, dinalaw ka ni mga hade, asin pinagdulutan ning bulawan. Tanda ning pagkahade, kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samuyang pagtubod. Huli ta paglaog mo sa Jerusalem, kan Domingo de Ramos, tinugutan mo na ipagrukyaw ka kang mga tawo. Usana,
Pag umawon ang aki ni David, ang hading mahuyo, asin mapakumbaba, minatubod kami na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samoyang pagtubod. Huli ta duman sa krus, pinabulos mo ang sa imong dugo sa samo. Kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Kagurangnan palaada ang samoyang pagtubod. Sa bagsik kaining samuyang pagtubod, maghadi ka kagurangnan samuyang isip, asin puso, samuyang mga pamilya, banwaan asin sa bilog na kinaban, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Magpamibig ka mo mga tugang, nangalingan sa kuwasinan sa indungatang, maago malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibi na ang aki mo man sana, magwaras sa gabos na nasyon kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, siya nabubuhay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. taas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. To maniniguasin dapat matanos sinakakaligtas sa danas sin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanalayng kasagkuran. Tadilahidan mo kan olyo ning kaugmahan ang bugtong mong aki sa mong kagurangnan, Yesu Kristo. Bilang danay na padi asin hadi kang kabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kang krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo. Nautob niya ang mga sakramento kang pagtubos sa katawuhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya. Pinaubaya niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean, kahadean ning katotoan asin buhay, kahadean ning kabanalan asin grasya, kahadean ning katanosan, pagkamot asin katuninongan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga trono asin dominasyones, asin kaiba kang gabos sa langit na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangdan ni kanang ganang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimili kami, pabanala ka ng bungkan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maging hawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibunin do sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagdurunggan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asing kanising kaligtasan. Nagpapasalamat at binabagkani ko mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalapkob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo sa pagkamot kay bagan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos, San Jose sa iyong banal na esposo, ang mga banal na apostol sa singgabos na santos, na kaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na rin kasagporan, maggumaw si magpamuraway sa imo, si ringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, asin na sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamay, sa pagkasararugan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nagkakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos ng nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kakurangnan. Warasan sa mga naunya mo ang katulinongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Maging danay, nakalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat kan maog mang paglaom, asin pagdatong kan sa mo, para ligtas na si Jesu Cristo. Kristong kagurangnan, ikaw na nagsabi sa iyong mga apostoles, katuinong ang winawalat ko sa inyo, sa kong katuinong ang tinataw ko sa indo, at ipagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagduwad kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kaano bubuhay sinagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuinongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan po kamo, nin katuninongan. Visit. Uyo si Jesucristo ang satuyang hade, siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladang itang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual,
Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot ning padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo. Mayara ko na Jesus, tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawat kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa sakuya. Lugod day ako makalingaw banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, na siblag sa imo, asin sa kurihurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Awak ni Kristo. Amen. Sa
mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kang kakanonin daing pagkamagagadanon, namimibi tanganing nag-uugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hari kang gabos na linalang, kami mabuhay kaiban niya sa langit nun nakahadean sagod paman. Siya nabubuhay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Enot po, second collection para sa padagos na pagmantener kan mga fasilidad kan sa tong simbahan. Ikaduwa, kalinigan kang sa tong simbahan. Ang sa tong parokya, padagos na nagpapagirumdom sa gabos na mantineron ang kalinigan kan sa tong simbahan. Kung igwaman po kamong darang pagkakan, ang mga pinatusan kaini, ang mga botelya ning tubig, juice, asin iba pa, bawal tabi iyan ipagwalat sa laog kang simbahan. Ang simbahan, harong ning kagurangnan. Ang basura, itapok sa tamang basurahan. Latest donors, Rosalinda Hinal, 3,000 pesos. Director Jaime Bia, 1,000 pesos. Ang nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo. Salamat po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduguan payo asin maghagad din biyaya sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo asin ampunon kan kagurangnan. Amen. Ipasiran kang kagurangnan sa Indo, an sa iyang lalawgon asin kay rakan niya kamo. Amen. At amanon niya kamo asin iwaras sa Indo an katuninongan. Amen. Bendisyonan lugod kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, Aki, Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Cristo Rey! Viva! Happy Family Sunday po sa Indo and good morning.